Alang ni Federico Pagar. Pasalamat sa grasya nga nadawa sa tanang masatusan ka sa Diyos Amahan ng Pamisa, Clarissa Flores and family. Pasalamat sa grasya nga nadawa sa Diyos Amahan sa tanang masantos ug santas, ugalang sa tanang kalag nagpamisa Orlando Canpo. Alang ni Maximal Lumanta, nagpamisa Catherine Lumanta. Kalag ni Cirilo Rey Emeterio Beatriz, nagpamisa Iliada Sarsona. Pasalamat ni Santo Niño sa magrasya nga nadawat, nagpamisa Antonia o Patricio Tanyeza. Alang ni Juliana George Esmeralda o kalagatan na nagpamisa Noylin Rinan Zayan Palier. Alang ni Eustaquio Petra Timotia, Ricardo, Dimitria, Domingo, Pedro, Kalagatanan, nagpamisa Maria Merly, Marilyn, Moania and family. Alang ni Milagros, Kim Jan, Josefina, Alijo, Tinotia, Ricardo Narcisa, Francisco Amado Jr., Clemente Jr., Rosendo, Natalia Remedios, nagpamisa Priscilla Bustamante and family. Pasalamat sa magrasya nga nadawat ikan sa Quran family. Alang ni Maxima Lumanta, nagpamisa Jus Ramos, Margarito, Lucia, Danilo, Roberto, Kalagatanan, nagpamisa Porfiria Indianza and family. Alang ni Marilo de la Cruz Salisi, nagpamisa Hermen Lloyd Salisi. Kalag ni Porfirio Gripo, nagpamisa Brice Nicole Casayas. Alang ni Primitivo Lourdes Rio Martina, Bibi Boy Domingo, Jomar Silverio, Isidro Floro Benito, Jubita Irenia, Rita Mario, nagpamisa Victor Joan Blanco. Alang ni Brian Salon Bernindina, nagpamisa Gilberto Yap. Pasalamat sa magrasya nga dawa tumayong paglawas sa tibok pamilya, nagpamisa Ariel Joseph Andan and family. Alang ni Pedro Hidoviva, Lazaro Silvestra, Francisco Casamera, Hinihildo, Cristita, Joven o Juscora. Alang ni Julio, Bernalda, Benjamin, Quintin, Guillermo, Primitiva, Leoncio Macaria, Silverio, Benito, Gerardo, Laurencio, Isayas, Kalagatanan, nagpamisa Terning o Gili and family. Alang ni Primitivo, Lourdes, Martina, Sergio, Vidal, Andrea, Esteban, Arcadia, Jomar, Jacqueline, Bibi Boy, Jovita, Floro, Quintino, Cristina, Narciso, Felisa, o Salvador, Kalagatanan, nagpamisa Terning o Gili o family o pamilya. Alang ni Pasiana, Jerome, Chodoro, Roberto, Felisa, Bin Viturada, Victoriano, Ignacio, Aurelia, Ruel, Nelson, Emily, Elisa, Alfonso Delphin, Emily o Edwin, nagpamisa Dodong, Mary Ann o Mary Jane Navarez. Pasalamat sa adlaw na tawhan ni Virgilio Hukdong sa iyang ika-47 katuig. Pasalamat sa mayong paglawas sa magrasya nga nadawas sa tanang masantos ug santas, nagpamisa Marvi, Matmat, Gamgam and family. Alang ni Columba, Federico Caballes, Edeta Tomas ni Sakaren Plaza, Erenio Jimenez, Francisca, Ervin Clark de los Reyes, Josefina, Lorenzo Prima, Diego, Lucia, Felipe Jr., Luis, Fausto, Mauricia, Wilfredo, Ismael, Cipriano, Lino, Maxima, Roberto, Teresita, o kalag nga tanan, labi nang walay naghandlom, nagpamisa, Linda Ver Caballes o pamilya. Alang sa enlightenment, sa Holy Spirit, pasalamat Santo Niño, Santa Maria Magdalena, San Roque, alang ni Judge Noel Darian Damian, na maghandol sa ilang hearing karong adlaw, kalag ni Seferino Elisa Hinoviva, nagpamisa Hinoviva family. Pasalamat sa grasya nga nadawa, tugalang ni Mamerta Andres Evangeline Maximina, Crispina Yutiquiano, Apolonia Terso Senior, kalagatanan nagpamisa Mercy Vivo Tukiro and family.
Alang ni Anak Lito, Pastora Alejandra Fermin Felicidad, Alipio Blas Fabian Hospicia, Antonio Senior Francisco Kalangatanan, nagpamisa Los Rami Magallanes. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat Santo Niño, Berhin sa Pilar, San Antonio de Padua, Santa Filomena, nagpamisa Los Rami Magallanes. Pasalamat sa Diyos Amahan, sa kanunay panapang, Santo Niño, San Roque, San Vicente Ferrer, San Isidro Labrador, Diyos Espiritu Santo, sa tanang mga santos o santas, sa mga grasya nga nadawat, nagpamisa, Nida, Gaspar, Casaya, sa iyang family. Pasalamat sa nas kanunay panapang, Santo Niño, Diyos Espiritu Santo, San Jose, San Vicente Ferrer, Santa Catalina, nagpamisa, Glenn, Mark, Vincent Casayas. Pasalamat ni Mama Mary, San Roque, Santo Niño, nagpamisa, Gail Blanco, Uglin. Alang sa kalag ni Aristio Senior, Claudia Maria Salvador, Eliberta Optimisio, nagpamisa, Orsal family. Pasalamat sa magrasyang dawat sa kayuhan sa panglawas sa tibok pamilya. Pasalamat sa Santo Niño, Berhen sa Pilar, Santa Filomena, San Pedro Calungsod, San Vicente, San Gabriel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Roque, sa tanang mga santos o santas, nagpamisa, Sheila Wahim o pamilya. Alang ni Francisco Felicidad, Rosalie Maxima, Junjun, Lovely Ann, Crispin, Arcadia, Napoleon Wahing, o kalagatanan, nagpamisa, Sheila Wahing o pamilya. Pasalamat sa Diyos Espiritu Santo, San Miguel, San Vicente, San Roque, Santo Niño, Birhen sa Fatima, nagpamisa, Lisa Baguio. Alang sa kalagatanan, pasalamat sa San Antonio, nagpamisa, Lisa Baguio. Alang ni Carlito Cabrera Senior, Guillermo Rafaela Hermogines, Feliciana Inong Imak Ismaila, Francisco Apolonia, Maria Grace, Francisca Juliet Benigno, Julito Cirilo Crescenciana, Boyna Herfolana, Francisco Geraldo Rogelio, Karen Bernardo Tiborcio, Susang Natalia Jose, Simon Vicente Titang, Alejandro Caludio, Florentino Maria Todio, Toriana Nazaria, Esmeralda Filipa Mario, Ugalangatanan, nagpamisa, Lundot o Idi Palier. Alang ni Maxima Sofriano, George Juliana Esmeralda, Ugalangatanan sa Purgatorio, nagpamisa, Michelle o Ricky Batiun. Alang ni Zoelo Fausto, Irina Crescencia, Alfredo Consolacion, Andres Pablo Senior, Mauricia Wilfredo Gil Senior, Timoteo Patricia, o kalagatanan, nagpamisa, Arwin Novel, Martina Narcisa, Teofila Ilaria Jose, o Sebastiana, o kalagatanan, nagpamisa, Sani Insing Ortez. Alang ni Paul Andre Josefina Herminio Jr. Kalagatanan, nagpamisa, Lay Blanco and family. Alang ni Ricardo Humawas, Kalagatanan, nagpamisa, Maria Merly Humawas. Kalag ni Rogelio, Kalagatanan, nagpamisa, Ang Amparo. Alang sa kalag ni Heraclio Larua, Kalagatanan, nagpamisa, Ria Jane o Fritz Larua. Leopoldo Olimpia Valeriano Teresa Cresanto Matia Leonides Ana, o kalagatanan, nagpamisa, Marifi Quezon o pamilya. Alang ni Andres Paciencia, Irinia Martin Gloria, Andy Mark Martina, Pauline Lourdes Eusebio Anastasia, Celestino Apolinaria Joselito Bonifacia, Hinaro Joaquina Benedicta Vicenta Alberto Victorina, Guillermo, Sebastián, Chodolo, Sebastiana, Cristina, Lemuel Jr., Lucia, Leonas, Sabina, Francisco, Valentina, Beatriz, Romualdo, Emily, Laura, Bonifacio, Ambrosia, Antonino, Inocencio, Natalia, Verolo, Narcisa, Cipriano, Carmila, John Paul, J. Filipa, Felicitas, Apolinaria, Virgilia, Gladys, Esther, Vicente, Chofar, Lia, Milidon, Epifanio, Filomena, Lucia, Elisia,
Sio og Alberto nagpamisa, Alicia Felix Resada og Helen Etchel Resada og pamilya. Pasalamat St. Jude, Holy Spirit, Santa Filomena, Nuestra Señora del Pilar, San Pedro Calungsod, Holy Family, San Miguel, Santo Niño, sa tanang mga angeles, mga santos, ang pamisa, Etchel, Helen Resada o pamilya. Alang ni Guillermo Tormes Jr., kalag ni Oscar Noel, Luisa, Mauro, Elina, Filipa, Porferia, Afra, Florencio, Faustina, Dolores, Yotikia, Restituto, Emiliana, Filomona, Bernardino, Vicente, Bruno, Delfín, Galileo, Helen, Leo, Vigilda, Catalina, Godwardo, Dimitria, Marcelo, Trisa, Catalina, Emmanuel, Gaspar, Ocala, Katanan, nagpamisa, Tonet Noel, o mga bata, alang ni April Ángel Soler, alang ni Asisclo, Rafaela, Jose Pumposo, Nonilon, Tasio, Ilanan, Angela, Patricio, Florentina, Germán, Dimitria, Navaja, Ocala, Katanan, alang ni Julita Villagonzalo, Maria Saturnina, Cecilia Villavito, Rufo Jeromo, Alan Jude Noel, Rico Biti, Rodolfo Cordero, Fiingio, Mario Pastor, Macario Salazar, Samson de la Peña, Jesus Toquero, Eleonida Cobar, Romeo Verdiguez, Susi Upas, Ocala, Katanan, alang ni Arturio, Zoe Layap, Fe, James, Victoriano, Natividad, Quisadio, Cecilio, Leo Pito Martinez, Restituto Javierto, Monsignor Alfeo Manalili, Monsignor Santos de la Cerda, Father Porfirio Abadia, o Father Vicente Tan Jr. o kalag nga tanan. Ugalang sa tanang kalag, ilabi na ang walay naghandong, ug sa tagsa-tagsa nato kakatuyuan, sulod ni Santos nga misa, daghang salamat o may buntag na natong tanan. Pasalamat mahal nga Santo Niño, Mama Mary, Diyos Amahan, nagpamisa Bernadette o Aliana Tormes.
Alang sa kalag ni Edmond Rosiana o Pilahio Colita. San Miguel Arcangel, Panalipdi kami sa gubat, mahimo kang among tabi, batok sa mga kadautan, ug salitag sa yawa, gapuson unta sila sa Ginoo, nangamuyo kami, o prinsipe sa mga langit nung hukom, pinaagi sa imong Dios nung gahom, itambog sa impyerno si Satanas, ug ang tanang daotang espiritu nga naglibot-libot sa yuta, nangita sa kapildihan sa mga kalag, maghari unta si Kristo sa among kasing-kasing, sa among kabanayan, ug sa tanang dapit sa kalibutan, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesus, ako imuha, ug ang tanan nga ako imuha, pinaagi ni Maria, imong balaan nga inanan. Sama sa
ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Heso Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanini. Mga igsuon, karong adlaw nagsaulog kita sa kapistahan ni San Juan ng Capistrano. Usa ka misyonaryo bagitan nga magatutudlo o opisyal sa tawag nga inquisition nga makigbatok sa mga herehes sa iyang kapanahonan. Mga igsuon, aron mahimo kitang andam sa pagsaulog ni Santos nga misa, atuon ang basulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makaagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos nga nagpabarog kang San Juan na aron na paghupay sa mga pagsulay sa katawhan nga nagatuo kanimo itugon nga imo unta kaming panalipdan ug imong bantayan sa imong simbahan. Diya sa walay katapusang kalinaw, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Ako nga binilanggo tungod kay may alagad ako sa Ginoo. Mag-auhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayud sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pag mapaubsanon kamo, pag maaghog o pag mapaim ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron mutunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa Espiritu. Pinaagi sa panagdait nga nagbukos kaninyo. May usa lamang talawas, usa ka Espiritu. Ingon nga may usa lamang ka paglaom ug alang niini itawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo, ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios, ug amahan sa tanang mga tao, nga mao ang labaw sa tanan, ug nagbuhat pinaagi sa tanan, ug anaa sa tanan.
Ang pulong sa Ginoo.